Akuluakulu, eyi amene mayi wina wang'alula Samuel Lwara chifukwa chokuti iyeyo akuti akunyoza Pitala. Komatu Pitala eti fanzi, eyi, fanzi imamufera Pitala, guys. Okay, basi, tete ndimvere, tete ndimvere. Mwadzuka bwanji abale onse? Good morning, ladies and gentlemen. I am here kuti ndiyankhule ku zinthu ziwiri zitatu. Ine sinolankhulira Malawi, alipo oyankhulira Malawi aini ake, achina Bon Kalindo, achina Ntanyiwa, achina Ben Longwe ndi ena onse, achina Pastor Shumba ndi ena onse amene amalankhulira dziko la Malawi. Koma ine ndabwera pano kuti ndiyankhule kuzokhuza Mutharika, Peter Mutharika, Professor Arthur Peter Mutharika. Ndingofuna ndigawane nanu mawu amene akuchokera pa Miyambo 31 verse 14, kuti old age is a crown of glory. Imvi ndi chipewa cha ulemerero pa moyo wa munthu, pa moyo wa ukalamba, ndipo aliyense amene amazipeza imvizo amazipeza chifukwa cha kulungama mtima. Ndabwera ndi vesi limeneli chifukwa chani? Ndachita chidwi ndi anthu mmene akhala kulankhulira za Professor Mutharika, za old age yake, mmene anthu akhala kuyankhulira kapena kunyozera m'ma social media. Munthu amene amanyoza munthu wokalamba kapena wachikulire, munthuyo ndi osaganiza. Ndipo olo atakhala ophunzira maka kuti ali ndi ma PhD, ali ndi ma masters, koma akunyoza munthu wachikulire, ameneyoyo ndi munthu mapepala ake osalibe ntchito. Chifukwa chani? Iyeyonso azafika ku ukalamba. Ndachita chidwi kwambiri ndi mmene anthu akuyankhulira. Ee, ndi ogona, ee, azizagona pa mpando, ee, amachita kududidwa kuti ayende. Really? Really, Malawians? Mulibe makolo anu okalamba? Ena amene tikunyoza chonchofe, makolo athu, they are still in offices, they are still working. Kodi anthu amene apanirira maudindo m'makampanimu, m'maofesimu, sazigogo, sakuluakulu, ndi makolo ake anda? Tisanamizane Amalawi, utsogoleri umachokera kwa Mulungu, osati zaka za munthu. Pali zinthu zina zimene Baibulo limanena zimakhala ngati zophweka, koma zili ndi tanthauzo mdziko la uzimu. Lemekeza atate ako ndi mayi ako kuti masiku a moyo wako achuluke. Do you know the reason why achinyamata tikumafa msanga? We don't respect elders. Timayankhula mosefukira. Timaona ngati achikulire ajanu ndi zitsiru. Inu, Mulungu ndopusa kusunga munthu? Mulungu tisopusa kumusunga munthu mpaka nakumafika zaka 90 chakuti? Ngati mukunyoza okalamba, mukupeputsa akuluakulu, simuzakalamba. Mufa muli anyamata. Muwasiya azikazi anu, muwasiya ana anu. There is no way munthu ungamayankhule mosefukira. Inde, tikudziwa kuti mukuyankhulira ndale. Inde, tikudziwa kuti mukuyankhulira kusamukonda Mutharikayo. You know the truth. You know what that man did ku dziko la Malawi. Aliyense ali ndi zofowoka. Even inuyo amene mmanyozanu, you are not 100%. Or amene mukunyozanu kukupatsani udindo wa president kuti inuyo yendesani, mugufa 100% kuposanso Chakwerayo. Mukudziwa chani Amalawi? Wina aliyense sangakhale wabwino, aliyense sangakhale 100%. Chakwera imweyu tisakumufunayo, amene tikunena kuti waonanga zinthu, pala anthu ena akumufuna. Kabambe imweyo amene tikunena kuti, ah, Kabambe ni mwana pandale, mwakuti mwakuti, alipo ena akumufuna. Mutharika imweyo amene tikunena kuti eyo ndi wamkulu, sangadzakwanitse, mwakuti mwakuti, kumanyoza, alipo ena chiyembekezo chawo ndi Mutharikayo. Ndifuna ndingokuwuzani Amalawi kuti paja ndife Amalawi, timasankha kuzungulira choona chenicheni tikuchidziwa. Timachita pretend ngati sitikuona, koma tikuona, tikudziwa kuti chilungamo ndichi, koma timazungulira. That's who we are. Ndangokhala ndi chidwi masiku amenewa kuona anthu mmene akuyankhulira kuti tafika pamenepa. Munayamba mwalengapo munthu, mbambo ameneyu, president ameneyu, former president ameneyu, analipo ena amene ankanena kuti uyuyu, ah, wamwalira, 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 wamwalira. God said no, uyu adakali ndi moyo lero. Ndipo ena amene amayankhula zoti wamwalira wamwalira anamwaliradi. Bwinotu bwino, muzitenge bwino. Mukhoza kumusiyatu ameneyu adakali ndi moyo. Tikuyankhula udyo. Mawu a Mulungu akunena kuti, ngakhale akuti pa Masalimo 92 verse 14 akunena kuti even in old age you will bear fruits. Ngakhale kukalambako Mulungu amakupasa mphamvu zobereka zipaso zabwino. Pena pake simukuonayi kuti mkulu ameneyo Mulungu amamukondera kwambiri? Chifukwa ndimati ndikakhala ndikaunika moyo wake, ndi mbambo wozichepesa kwambiri amene samalimbana ndi anthu, koma anthu amalimbana naye. Koma up to now he's still alive. Anatichitira zabwino, samakhala munthu 100%. Anatichitira zabwino mu nthawi yake, mabanja amayenda bwino, azibambo analibe stress. Koma panopa munthu amene akudyesa family yake, amene mzibambo amene wayima namadyesa family yake, ameneyo ndi mamuna. Timagula Ufresh 70 kwacha, soya pieces timagula 100 kwacha, fuel timagula 650. It was an easy life. Ndipo anthu mutamba kulimbana naye, "E, waluza, e, achoke," anamusiyira ni boma, anatuchoka osayambisa nkhondo ndi kuzichepesa kwake. Inutu mumapusitsika naye amene uja, koma amene uja ndi bambo wopa Mulungu, ndi munthu wopa Mulungu. Mumaona amatekeseka nanu, mumanyoza, mumaseka, esatha kulankhula, esatanitani. Uyo adakali ni moyo. Kona anyamata amene munkafunaja akupangirani chani? Lero azimayi tili ndi ma stress okhaokha. Zibambo kuti asiye ndalama amatisiyiratu, ife timadya chambo. Ndalama ya ndiwo ija kukagula chambo, kukagula mpunga, kugula nkhuku ili pa 25. Lero nkhuku mungayikwanise? Mukulephera kugula tomato weniweniyu, lero nkhuku mungayikwanise? Timakagulatu ife nkhuku, mpunga, pa lunch paja kuphikira nako. There was no stress during Mutharika's era. There was no stress pamalawi panopa. Nthawi ya Mutharika life was good. Munthu samayipa zonse, tisamanamizane. Munthu samayipa zonse, koma Amalawi ayi, taonjeza, taonjeza, taonjeza. Tikuyenera tisinthe. Mulungu atikantha, Mulungu atilanga. Tisamakhale ngati tinalenga munthu, tisamakhale ngati kuti ife ndife ozindikira kwambiri, ndipo tisamaganize kuti bambo amene uja alibe chotiyankha. Ali ndi choyankha, koma tsiku lina Mulungu adzamuyankhira. Don't you think kuti mukumpatsa mwayi? Don't you think kuti the whole Malawi kuyankhula zoyipa zake, ndoyipa, e, ndo amkulu, e, mwakuti mwakuti mwakuti? Inu munayamba mwalenga munthu? Munayamba mwalenga munthu? Mwana amene amanyoza makolo ake, mwana ameneyo ndi chitsiru, samaganiza. Chimene tikanamachita Malawi ndi kuyamika kumene tinali. Munthu uja anatipangira izi, lero zinthu zili chonchi, ndikumangomuyamika, osanyoza. Mukuganiza ngati iye payekha samaziona kuti ndi wamkulu? Amadziwa ati kuti iye wakula. You don't need to tell him. Simukuyenera kumamukumba kapena kumachita kumuwuza kuti iye wakula. Yekha akuziwa mphamvu zimene amayendera, iye akuziziwa. Chikumulimbisa mtima iye akuchiziwa. Ine ndimangofuna ndiyankhulepo kuti ii, tipole moto, tipole moto pa nkhani za Mutharika. Tikudziwa kuti ni ndale, mukuyankhulira ndale, kaya mukumuopa, kaya mukuona ngati akayima inuyo mabwana anu osawina. Koma ndikukuwuzani kuti Mulungu ndi amene amasamala, Mulungu ndi amene amapereka moyo. Ifeyo tilibe mphamvu yonena kuti uyuyu wakalamba kwambiri, wakula kwambiri. Mufuna kuti apite kuti? Amwalire? Makolo anu sanakalambe? Makolo anu ndi anyamata. Ena anu makolo anu amayendera ndodo, ena anu makolo anu ndi akuluakulu, ma 70 chakuti, ma 80 chakuti, ma 90 chakuti. Alipo amene anabwera ngoma zakusano te makolo ako aja iweyo ndi okalamba? Ayi, ine ndangofuna kuti tiunikiraneko. Sizoona ayi. Musiyeni Mutharika apume ndi mtendere wake. Munayambira kulimbana naye kalekale. Up to now mukulimbana nayebe. Olakwisa zinthu kukhala ena, onyozedwa kukhala Mutharika, okanika kulamulira wina, amene wagwesa boma ndi wina, amene wakweza zinthu ndi wina, onyozedwa kukhala Mutharika. It doesn't work like that. Sizimayenda choncho. Tisanamizane ipoyi. Ife azimayi mwatiyika pampanipani. Azimuna athu akulephera kutidyesa bwinobwino, akulephera kutiveka bwinobwino, koma nthawi amene ndikuti timasangalala, mabizinesi athu amabelo amayenda bwino, timapita ku South Africa, timapita ku Dubai ukaoda katundu, chilichonse chimayenda bwino. Koma lerolo tinakhala pansi, munatikhazika pansi. Ndi mmene munatikhazika pansi, onyozedwa sakhale Mutharika, chifukwa choti mbali yake anapanga, mbali yake anapanga, anasiyirano ena kuti apange, alephera. Ndiye lero lomwe ayambano this and that, this and that. No, mupole moto.